badak, ndak pandai amak den tu, ndak namuahnyo laki-laki badak den tu. Ndak berang amak den ka den tu. Wardah merek eh. Ko kolor. Kolor pakai dek amak eh. Kolor apo kamari ko tu ko? Kama lah si Agung. Oi, Gung, manga duduak di situ tu, masuak dalam. Ah, Mak. Astaga, Gung, sia magiah kayak gitu tu? Ado malakian surang, Mak. Ko apo, Mak? Cubo caliak. Kecek ang ndak maha bali ko, Gung. Ah, tu, Mak. Kan nampak lipstik ko. Jadi, Mak, tahu. Kenapa merah-merahan tu? Dia ndak tahu guno tu, dia ndak apa-apa. Cubo caliak. Sia lakian ko? Ni laki surang tadi. Yo, Mak ni, bembo ko mandi, nak Mak dangan tu, cik tu. Ni laki surang lain, nak tantu warna-warna tu, tu nak. Ni nak namo laki-laki ni muko den dai. Tu pakai lipstik-lipstik lo, kai? Kau laki-laki. Jadi ni, yo lo bantuak bibi, bantuak bibi amak, merah warna bibi, ni hitam warna bibi den. Tu pakai bibia, bibia, bibia apo, Bego? Yo, bibia amak merah nampak den tu, den tiru yo. Di bibia den hitam. Tu yang di siko di merah-merah tu, ah, tu. Aku no, Bego, tu. Yo, den caliak di TV rancak lah bantuak bulek-bulek tu, ah. Ah, tu kini bakaco, Gung, lu caliak baa bantuak kini. Awak laki-laki, Gung, awak gagah. Baa ka babini bisuak kalau bantuak iko ko? Yo, cewek nak ado nio den, lo tu mereko se den lai. Sagagah ko anak amak, ah, nak ado cewek, baa ko? Yo, den, baa den nama den nak dapek pai malalak dek mak lo. Lah, masuak yo mak dalam lo, beh. Lah, tunggu duduak pintu ko. Sadak, salam. Mon, ah. Duduak siko, Gung, ah. Duduak siko. Siko, nah. Nyo berang ni, Mak. Nah, ado awak nan berang. Do awak gagah, tu bagi ka iko, merah-merah, kayak itu, ah. Tu putiah-putiah tu dari ma dapek, Gung, tadi? Ni mintak tapuang tukang goreng tu tadi, ya. Badak tu sobok tadi tu. Sabanyak tu badak amak apo? Amak make upan se, Gung, bah. Pakai wig. Ah, tu, Mak. Jadi padusi, kan? Ndak, dah, Mak. Berang apak dah, Mak. Ha. Tu baa ka bamerah-merahan diri? Yo, den dari tadi ni, imbau-imbau, Mak, nak Mak dangan ni ngecek tu. Tunggu lu, cek Mak, tunggu. Tantu Mak jawek tu, Mak, niang se, Mak, Mak tadi baru tu, tu den tu. Masih alih Mak mamasak di dalam tu, Bunga. Tu manga duduak di situ, di pinggir pintu tadi tu. Tu duduak ka pintu den nyo. Si Agung cari situ, cari bini. Ibo ati den, eh. Ado urang sayang den nyo. Wih, sayang amak ko bana, nak ado mak ndak sayang, wih, sayang. Ka mak carian bini, nak? Ndak, Mak. Tu? Takuik. Baa ka takuik? Nyo berak, nyo berang-berang ado ni ko. Amak yang bantai mamberang-berang anak amak lah. Sia nyo? Ndak, ini ko, ini main. Ini kakak Agung ada di rumah ini tidak ini? Saya sudah basah-basah ini. Kakak! Ini pintu rumah terbuka begini, kakak! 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 Saya teriak-teriak ini. Kakak! Kenapa kakak punya Mak, kawan naik. Eh, pertama lah. Kawan Agung, Mak. Kakak! Siapa? Kawan Gung. Kenapa kakak seperti orang bodoh ini? Benar kakak ini punya muka begini? Ni kakak tak punya otak begini, ayo kita main ini. Weh, ambo jo anak den kalau balapi-lapi lu tu. Saganteng ko anak den nah. Kama ka dibawa kalua lai? Ni buliah pai main, Mak. Kama? Bawah sini. Mangapa main di rumah sana? Main batu-batu tu, ah. Kakak tak punya otak begini, ayo. Nah, kama? Ini mace kenapa selalu marah-marah ke kakak ini, cepat. Woi, kau nak. Woi, kama lai, Gung? Di rumah se lah. Urang main bawah tu, ah. Kama ajo pai main lai, nah. Punya muka ini, sa jadi malu ini membawa kakak ini. Bagang-bagang baa. Ini punya muka begini. Saganteng mah, nah, ganteng ah, gemoy. Mace tak melihat ini seperti babi. Babi ini. Saganteng ko anak babi. Ayo kakak kita pergi main. Nah, ado pai-pai kalua, ado pai-pai kalua, sikat gigi dulu ah. Jadi orang bodoh begini, cepat. Gong, eh, tantu dia apa, Gong? Kak, apa? Ndak, Mak. Pak, Kak. Ini kan lidi ke. Terus kakak tara main? Beko den turuik, angko ni mah udah main dah. Nampak ari ujan. Di ma main? Tempat biasa itu tedu itu. Tempat biasa kita main itu tedu itu. Beko lah pai mak ni kadang-kadang turuik. Ndak babisiak-bisiak lah, tangah ado mak ko lidi ko mah ko. Kakak, kakak punya muka itu. Bukan kakak. Lah tantu dah ko. Lai, Mak, den takuik di lidi, cek. Beko den turuik lah. Kakak tahu tempat biasa? Lai. Tara punya otak begini, punya muka jadi begini. Saganteng ko anak den ndak punya otak. Nanti sa tunggu kakak tempat biasa itu. Iyo, jadi sakik dari kalian wah. Baik, malam, sok. Sok, sok. Iyo, iyo, tu masuk. Oh, kang, kalau sok. Udah tu, Gung, ah. Lah, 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 ujan lah makan, Gung. Alun ya, Mak. Ka masuakan makan. Ndak, Mak, den yo goreng. Digoreng, Mak. Dia melala, di. Goreng godok. Dia melala, lala tapi, di. Ndak, itam godok anu, Mak, bulik. Iyo, beko Mak malian yang ado karambia dalam itu kan? Ndak, saka. Yang mah, aku ndak tahu jo, Mak, so beko bali goreng deh. Jadi, Mak. Nah, duduak siko lu, baraja siko ah. Dia ikut melala-lala lah, eh. Jadi nak tu keluar rumah dari tadi tu. Mangapa kalau keluar, anak amak ganteng ko, anak amak ah, pai kama jo lai, ndak usah keluar lai, anak. Ni main. Ni sia amak main, ndak usah main samo urang tu lai. Ni elok lah, den. Nak duo elok tu doh. Elok lah mak lai. Ya. Ha. Lah belum muko tu lai, Gung, ah. Ko lah, Mak. Mak tu, ni kecek anak amak untuak babi. Ni tahu ni, Mak, Mak. Astaga, mak mamasak, Gung, tu lah, ajak je mak mota lai. Ah, sampai ka kamar deh. Indak, indak. Gung, tanang-tanang sajo, duduak sinan di, mak masak lu. Iyo, Mak. Ado siko nyo, Mak. Lah beres sadolah kamar si Agung tadi yo. Dio nyo makan lah ya. Gung, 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 makan lai, Gung. Amak lah sudah masak tu, Gung, ah. Gung, capek lah, Gung, makan lai, Gung. Astaga, kama anak den tadi ko? Makan lah lu. Lah ilang lo nyo. Eh, kama lah ka dicari ko. Gung! Oh, Gung! Kenapa ini si Agung ini lama begini? Kemana dia ini? Saya sudah dari tadi ini menunggu dari sini ini. Kenapa tu untuk gaek ya, berdua? Gek! Gek! Kakak! Kakak itu kemana saja itu dari tadi saya menunggu di sini? Yang jauh-jauh bana, apo? Dia kena mak den, dia kabur dari rumah dah. Saya punya jantung ini sudah sesak menunggu dari saat ini. Duduk siko sasak jantuang, gai. Kenapa lama begitu? Cik lapih anang. Jadi tu kabur dari rumah tu. Woi, manga tu? Kakak, siapa itu kakak? Ah, Pak. Siko, Kak. Manga ka siko? Manga siko? Jauh. Awang, cik ado kaden ni suruh mah. Kakak bilang saja itu. Manga di siko jauh. Ni bajak-bajak sawah, Pak. Sawah apo nan bajak? Sawah kukuah. Lah jaleh sawah sudah bajak. Nyo mereko caro mainnyo, Pak. Cubo contohan. Ha. Kama dek ka mancari anak ni kalau yo. Alah, taruih lah jam bara hari ko nak pulang-pulang ni tu. Hah. Mana iyo tu? Gung! Yeh, di siko kironyo, Gung. Lah jam bara hari ko nak pulang-pulang, kasian tadi nak malala. Dia ngajak dek gaek tadi, Mak. Oh, anak etek ko, Tek? Iyo, Pak. Iko, Tek, ah. Tamanga-manga di iko di tapi sawah ko, ah. Kan urang kecek-an malala juo. Kan ujan baru-baru ka iko. Yo, dia main, nah, dia main-main. Iko. Nyo ka mambajak sawah, Tek, Tek. Bajak bana, Pak? Bajak bana, Pak? Larian bana, Pak? Cubo. Cubo contoh, ba buliah mambajak. Jan manyuruak je, Den. Cubo contoh, ba caro mambajak. Gek, lari, Gek. Gek. Woi, jan lari. Gek, lari. Jan lari kecek den. Jan lari kecek den. Gek, lari, Gek. Lari, Gek. Kakak. Sa punya jantung. Punya jantung ini jadi copot begini. Yo, kau diulang mah. Kenapa kakak menuduh saya begitu? Ngajak sawah ni, kajar ni amak ni tukang sawah tu ah. Kita main. Saya minta pulang ya, Gek. Sa pulang saja. Gek. Kakak pulang sendiri saja. Acak pulang lagi. Batanyo. Apa? Apa? Apa angku? Angku ya. Sekarang lain. Di mana video tadi mantap? Mantap. Sakerek rasa. Hah? Sakerek. Sakerek ko apo? Iyo, sakerek, sakerek. Iyo, sakerek ko apo, sing? Nyo jangan lupa like, komen, dan subrek. Ah, iyo, iyo, sakerek. Begitu, memang begitu. Iyo, sakerek ko apo? Angku ini apa ini? Sakerek. Nak ado sakerek, suprek. Ah. Serkep. Serkep. Hah? Subriker. Itu tu mah. Jangan lupa subscribe. Ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe dulu, sanak. Ya.